الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال مسلمانا دنيا دار ابتلاء، دنيا جي بلانا معنا في خد تعالى ما تيرا الفحسيخ. قال مسلمانا خد تعالى ده آيات كده بيجا أما والفحسيخ فكري وابي وإيمان بما آني أم والفحسين ناخن تم مصيبته بلا سر وضنين ناوي ورنا حتى يميز الخبيث من الطيب، حتى يميز الخبيث من الطيب، حتى معدن إنسانا بيلي ببي إنساني مؤمن وإنساني صابر وإنساني إيمان ضعيف جي بيش هب بيلي ببي. قال لي مسلمانا دنيا جي فحسية رحتي الدنيا يتنى مصيبته بلا كي جيشكي ورنا في خد تعالى العباد خا حق خي قال لي مسلمانا أمير سر آياتك بسكن خد تعالى دو قرآن عظيم ده مرض بيجي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. خد تعالى مرض قرآن عظيم ولنبلونكم أما والفحسيخن، أما والفحسيخن هنك هنك برچيبون، هنك ترس، هنك كيماي ميل دا، هنك كيجا إنسانان بردلي وي شرينة أما جواب بستنن أجلي وي كامل بكن، وهنك جي بلا مصيبت دمال دا دچاندني دا دزراعت دا حتش دا مصيبت بلا أما وقتی دا الفحسيخن في إيماني و بنيرن قال مسلمان كامون چد بيجن كان ردي فعلي وچيه بني بو إنسان بيجي. قال لي مسلمانا بس إنساني دومي غفلته اگر قلت شو مصيبته بلا سرت هاتم بفكر انه مصيبة بلاش بلاي مسترهنا ايد ديان انه خدای تعالى ملتك حزدك بلاش ردشيني برافا ايمانا فا يقينا جمع هذا نگو هاشا خدای نکری گو مصیبتك و بلا سر یکی ده یا رب مبتد شکر هاشا اعتراض اعتراض حكمي خدای تعالى من كلام مسلمانا تنبي تا عبده تا عبد خدای تعالى ني خدای چلتت که تنکانی بی یا ربي تچرا المواندكية تفردا كفر دبي بني گو یک خدای تعالى مصيبتك و بلا سر دشینه بری قلبي يا ربي مبتد شكر واستغفر الله العظيم. بدلي تكلمك بيجي تأجر بستني تكلمك بيجي خدای تعالى تتقى حركة لمسلمان. حديث هذا پیغمبر عليه الصلاة والسلام دي بلا مصيبتك وسر عبدك دهات كي راضي خدای تعالى وي راضي بك كي قحري يقول يا رب انت شكل خدای تعالى جبلي بقحري أجر جيرتنا خير جيرتنا خدای تعالى جبل تبقى حركة لمسلمان. قلت بيه روكي جنك لسان قبرك قبرك كل خد ديجريا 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 قل پیغمبر والصحابي برا بچون او پیغمبر الناس لك عليه الصلاة والسلام ندية پیغمبر عليه الصلاة والسلام قل يا امرأة اصبري ولك الجنة صبرك صبرك سر مصيبتي اخوان سر في أجر في مصيبة صبرك خد تعالى كذبت اشتاتني صبرك سر وأجر تدي پیغمبر ناس ناس کرد قلت جا من هذا ومرة ما بيجاك كذا ومرة نكذباتيه قل پیغمبر شو عليه الصلاة والسلام صحابي قل ويشترى تنظم وفاكية ويترى في كلمة ترى صبرك وأجر حبستين وفاكية قل محمد عليه الصلاة والسلام وحبيبي خد تعالى ورسولي خد تعالى ترى قل صبرك صبرك دي أجر بستني قل بيرا أو جنكا بعد قلت أنبياء وصدمة سر شو شو البيغمبر بقري عليه الصلاة والسلام يا رسول الله قصري من عافك من نظام ودي وأذا صبر كما قلت شو بيغمبر عليه الصلاة والسلام دي ويا رسول الله قصري من عافك من ترى ورقة وشاكر بيغمبر قل إنما الصبر من صدمة الأولى كي جاء إنسان بيلي به أول خبر مصيبة إنسان رتي إنسان وجه إيمانه تبيلي به قال مسلمان تلفونك ولا خبرك يا إنه فلان بلا سرتضات فلان مصيبة بو فلان تشتغل تبو وجه. malê te bêrî dibê gelê misilman. Ka tu dibê ya Rebî min bi te çi kirî? Lê ka tu şukrê xwe dikî dibê ya Rebî bela ji bela me ser ten here. Û em zanin ku tu bela jî dişînî mana pê gunê me gî af bibê gelê misilman. Xwedê Pêxember aleyhî selatu weselam di hedîsê de dibêje, Ma yezalul bela'u bil mu'mini wel mu'mine, bil mu'mini wel mu'mine balê xwe pê din. Îhanî îman, heqîqet ketî dil, îman bi axiretê anî, bi Pêxember aleyhî selatu weselam anîn, bi qiyametê anîn. Mu'min ew îman bi wê rê anîn û îman fehm kirine. La yezalu l-bela'u bil-mu'mini wal-mu'mine fî nefsihi we weledihi we malihi. Wê Xwedê Teala li însanî mu'min li fehsêxê, nefsê wî de nisaxî jê re bişînê, li malî wî de kêmayê pê de, xesarekê pê de, weledî wî de kezebê wî jê bistînê. Heta yelqa Allahe we ma aleyhi xatî'eh. Wextê heger razî bû însanî mu'min, Xwedê Teala van sê tiştan de li behsê xist, bi hebûnê bi mal dest girt, wela nisixek ji wî re şand, wela zanekî wî ji dest girt, Xwedê dixwaze tu werî huzûrî Xwedê Teala gunehê te tune bin. Wextê ji ebdekî xwe hez dike bela jî re dişîne, pê hate huzûrî wî rê hesêb, bê hezab wî di cennetê ke. Çira? Li'enno berê te dinyayê kişand. Musîbet û bela ji te re hatin te sebir kir. Înnema yuweffe sabirûne ecrehum bixeyrî hîsab. Xwedê sebrê bî hesab we cennetê kevne gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Eceben li emril mu'min, ti zan vegeriyane emril mu'min. Mu'min, kî mu'min? Ê îman bi axiretê anî, zanin çi mane sebrê ye. Zanin çi mane sebrê ye. Eceben li emril mu'min inne emrehu kullehu lehu xeyr. Emrî mu'min kî jî re xêr e. Heger ku tengayî ku we sebir kê jî re xêr e. Heger kêfxweşiya ku we tîza kêfxweş be sebir kê we tîza jî re xêr e. Gelê misilmanan. Weleyse zalike illa li mu'min, va ji mu'min re xêr e. Ku jî re kêfxweşiyek hat, kêfxweş bû, şikur kir ji Xwedê Teala re, ecir ziyade wî bû. Heger ku musîbetek û belayê sebir kir, dîsa jê re xêr e û ecir ziyade wî bû. Her hîlî de ji mu'min re xêr e gelê misilmanan. Ku xêrek were, rindiyek were, şikurî dike Xwedê Teala re, xêr jî re yazmiş dibe. Musîbet û bela hat sebir kir, xêr jî re yazmiş bû gelê misilmanan. Ku eger em zanibin çi mana sebrê ye û Xwedê Teala bi pêxemberê xwe re got eleyhî selatu weselam, Di Quranê de jor 15 xetran re gelê misilmanan got isbir, sebir ke ya hebîbê min. Wasbir, sebir ke ya hebîbê min 18 xetran bi hebîbê xwe Muhammed eleyhî selatu weselam pê re got sebir ke, sebir ke. Wasbir ala ma asabek, çi ser te de hat sebir ke. Kesî bîna hebîbê Muhammed eleyhî selatu weselam musîbet û bela ser de natin tîza sebir kir, me enno ew Eşrefil xelq Muhammed aleyhi selatu weselam e. Seyyidul ewwelîne wel axirîn Muhammed aleyhi selatu weselam e. Musîbet û bela gişk li ser dihatin. Zilm û zor lê bû, lê xistin, ji malê wî derxistin, ji bajarê wî derxistin, zarê wî çûkî da mirin kurkê wî. Va tişta gişk li sebir kir Pêxember aleyhi selatu weselam. Ma enno hebîbê Xwedê Teala ne. Hebîbê Xwedê Teala li viqas bela û musîbet ser dakin gelê misilman. Ê bînî me em zeîf in gelê misilman. Pîçeke me kêfir teye em dê ya Rabbî me bi te şikirê. Çira? Li'enno siqintî di îmanê me de heye, xelel di îmanê me de heye gelê misilmanan. Heger ku îmana saxlem be, wê sebir kê wellahî zan wê gul çi cem Xwedê Teala heye. Dibê Ebû Seleme Radiyallahu anhu sahabiyekî celîl bû. Dibê hate cem cem pîra xwe ku pêxember aleyhî selatu weselam hîro hedîsek got bi me re pêxember aleyhî selatu weselam got. Bi pîra xwe re dibêje. Got çi got pêxember aleyhî selatu weselam? Got pêxember aleyhî selatu weselam dibêje musîbetek û bela ser ey yek de hat, şexsekî de hat. Vê de'ê bêje, Xwedê Teala musîbetî wî û belê wî ser wî xefif dike. Ecir didê kî û jê re jî xêr yazmîş dibe û jê re dibe emrekî jî xêrtir didê kî. Got çi ye? Bi Ummu Seleme re got. Dibê Pêxember aleyhî selatu weselam got, Ma min ebdin yusabu min musîbe, ey ebdek musîbetek belak ser da hat, feyeqûl, dibîje, Inne lillahî we inna îleyhî raciûn, Ya Reb, te da te bir, emir emrê te, em ebdê te ne, tiştek dest me tune. Inne lillahî we inna îleyhî raciûn, Allahümme acirnî fî musîbetî. Allahümme acirnî fî musîbetî, Ya Reb va musîbetê ser min de hatî, tu ji min re ecir kî. Sebreke min dî ya Rabbî. We exlif lî xeyren minha, tu şinî wê ji tiştekî xêrlî bidî. Ez ê sebir kim tî ecir min dî û tu jî ecrekî tiştekî şinî vî yekî xêrtî min dî ya Rabbî. Îlla Pêxember aleyhî selatu weselam îlla acerahullahu fî musîbetih Xwedê Teala wê ecir pê dê ser sebrê wî sebir kirî ser musîbetê wî wê tiştekî jî xêrlî tî jî pê dê. Gelê misilmanan di wextê Ummu Selema va hedîsa bihîst. Fetrak çû Ebû Selema mir. Wê rabû va dua kir ku Allahumma acirnî fî musîbetî. Ecirnî fî musîbetî. Va musîbetê ser min re hatî ya Rabbî te ji min re ecir têkî. Ecrekî ji min re yazmiş kî kalê xwe mir. Got kalê xwe mir got înne lillahî we înne îleyhî raciûn Xwedê Teala da min Xwedê Teala bir. Ya Rabbî ku ez dilê xwe de ji dibêjim ya Rabbî tu yekî xêrlî min bidê. Ji Ebû Selema çêtir. Ba'dî fetrakê ku wextê va dua got Xwedê Teala emre pêxemberê xwe kir eleyhî selatû weselam pêxember çû ew jinka xwest. Ummu Selema xwest. Diya me diya mu'min û mu'minan çû xwest. Kê xwest? Pêxember eleyhî selatû weselam. Ba'dî va dua kir Xwedê Teala yekî ji Ebû Selema çêtir dayê kir. Feî însanek musîbetek û bela ser da hat, wezîfa bû, pere bû, mal bû, zarî bûn, vê de'ê Pêxember eleyhî selatu weselam bêje, bê Allahümme acirnî fî musîbetî wexlif lî xeyren mînha, ji wî jê çêtir jî bi min dî ya Rabbî, te zarî bir te belkî ya Rabbî şikr ji te re, belkî tu yekî jê çêtir min dî ya Rabbel alemîn, malê min çû ya Rabbî tu belkî rizqekî dirêj min re bişînî ya Rabbî. Wexlif lî xeyre minha wexlif lî xeyre minha jê çêtir jî min dî gelê misilmanan. Vê yeqînê Xwedê Teala me re dibêje dixwaze ji me. Webeşşir-sabirîn di ayetê de webeşşir sabirîn mizgînê Xwedê bi sebrê de. Xwedê sebrê be emîrê Misrê be bîne dibêjin. Xwedê sebrê be bi emîrê Misrê be. Webeşşir sabirîn mizgînê Xwedê sebrê de. Xwedê Teala dibêje, Kîjan e ew ê ku çi musîbet û bela ser de hatin bê înne lillâhi we înne îleyhî râciûn. Ya Reb te da te bir. Te da te bir. Ey însanek Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Dibê îzâ mâte weledu l-ebd ku ebdekî min, Xwedê Teala dibêje, ebdekî min ku zarekî xwe mir. Xwedê Teala melaîkeyê xwe re dibêje, Qebadtum welede ebdî, we rihê ebdê min, kurê ebdê min, we rihê wî jê kişand. Rihê kurê wî jê kişand. Dê melaîke dibê ne'em ya Reb, dibê erê ya Reb. Feyekûl qebadtum semerete fuadih, we kezeba wî jê stand. Kurê wî rihê wî jê kişand. We kezeba wî jî jê stand. Dibê erê ya Reb, dibê ebdê min çi got ya melaîketî? Çi got we çawa kezeba wî jê stand? Dibê feyeqûl hemîdeke westerca. Got ya Rebî elhemdulîllah. Şikur ji te. Te da û te bir. Înne lîllah we înna îleyhî racîûn. Em gişkî ê Xwedê Teala ne. Xwedê Teala wî ew dide û ew dibe. Got wanî got ya Rebî. Got madama ebdî min wanî dibêje, got ibnu lehu beyten fil cenne we semmuhu beytel hemd, maleke jê re cennetê de lêkin û lêkin nêbî wê malê beytel hemd va cezayê sebrî wî va cezayê ser sebrî musîbetî ku ji bera ser re dahatî wî sebir kir cezayê wî enu malek jê re cennetê de lêbê gelê misilmanan. Î sebir ke, Xwedê Teala dibê ulaike aleyhim selewatun min rabbihim we rahme we ulaike humul muhtedun. Va Xwedê eno mistehle rehmê Xwedê Teala nin, va mistehle cennetê ne, va êhane wê bi ser kevne. Va êhane rê ku Xwedê Teala hez dike ewna di wê rê de dane gelê misilmanan. Ecrî sebrê pir e, em çiqas bêjin naqedê. Di Quranê û Sunnetê de fe Xwedê Teala me ji sabiran bike. Wecealna minellezîne yestemi'ûnel qewle feyettebi'ûne ehsene we sallallahu ala seyyidina Muhammedê we ala alihi we sahbihi ecmaîn.